Muy buenas noches. Hoy por la gracia de Dios, ¿verdad? Nos reunimos aquí en la casa justamente de Él, donde está nuestro divino Creador, donde realmente podemos encontrar la esperanza y tenemos en el corazón la certeza justamente que Dios está trabajando grandemente en nuestra vida. Hoy es miércoles, culto de oración. Todos uniendo el corazón, realmente podemos avanzar en este hermoso camino que es el Evangelio. Queremos invitar a todos los hermanos que están en estos momentos llegando, tomar los asientos que están aquí delante para poder escuchar esa promesa, esa palabra que justamente el siervo va a emitir esta noche y con seguridad le va a llenar de mucha esperanza el corazón. Amén. Vamos a empezar entonces alabando y glorificando esta noche también de culto de oración con una alabanza, la número 110 en la cruz. Ustedes tienen que cantar dichoso, gozoso, porque Dios justamente nos da esta oportunidad de reencontrarnos acá en su casa, ¿sí? Vamos a cantar entonces a la cuenta de tres, vamos a cantar todos juntos la alabanza número 110. Vamos a cantar todos, ¿sí? A viva voz, con ese corazón lleno de agradecimiento. Amén. Sí, vamos a cantar entonces. Empezamos, bienvenidos. Perdido, errante. Manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Venció a la muerte con poder y el Padre le exaltó. Confiar en él es mi placer, morir no temo yo. En la cruz, lo primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Aunque él se fue, conmigo está el gran consolador. Por él entrada tengo ya al reino del Señor. En la cruz, lo primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Vivir en Cristo me da paz, con él habitaré. Ya suyo soy y de hoy en más a nadie temeré. En la cruz, lo primero vi la luz y las manchas de mi alma yo lavé. Fue allí por fe, do vi a Jesús y siempre feliz con él seré. Si esta noche, ¿verdad? Dios nos da la oportunidad de poder llegar a su casa para poder alabarle, glorificarle y más que todo con un corazón lleno de agradecimiento por todas las cosas que nos permiten. Tal vez usted ahora ha tenido un mal día, las cosas no le salieron como usted esperaba, o tal vez está un poco delicado de salud, pero hoy escuchando la palabra de Dios todo eso puede desaparecer, ¿sí? Hay que confiar y creer solamente en Dios y que hoy su palabra justamente va a trabajar en cada uno de nosotros, ¿sí? Vamos a continuar con la alabanza. Vamos a cantar la alabanza número 468, ¿sí? Hallé un buen amigo, 468. Vamos a cantar todos juntos, a viva voz, con mucha alegría, ¿sí? Hallé un buen amigo, mi amado Salvador, contaré lo que él ha hecho para mí. Hallándome perdido y digno pecador, me salvó y hoy me guarda para cosas Cristo ha hecho para nosotros, hermanos, y por ende nosotros también esta noche a través de la oración vamos a conectar nuestro corazón con Dios y también vamos a mostrar ese corazón lleno de agradecimiento. Realmente saludar a todos los hermanos también que nos están siguiendo a través de las redes sociales y sabemos que están cantando estas alabanzas, dichosos y gozosos, así como los hermanos que están acá presentes. También pedirle, ¿no?, que puedan ocupar los asientos que están aquí delante para poder escuchar justamente la palabra de Dios. Nosotros hasta aquí con las alabanzas, ¿sí? Vamos a invitar al presentador en esta oportunidad para que dirija esta noche este culto de oración, donde cada uno de ustedes estará preparando también su hermoso testimonio, ese testimonio de salvación, ese testimonio donde Dios está trabajando en su vida. Amén. Sí. Muy buenas noches, hermanos, hermanas. Esta noche, por la gracia de Dios, vamos a iniciar el servicio de oración, escuchar la palabra. Y también damos la bienvenida a los hermanos que están conectados en las redes sociales y agradecemos, ¿no?, al Señor por este precioso tiempo. Hay mucho testimonio, hermanos, esta noche, ¿cierto? Dios ha trabajado grandemente en nuestras vidas, hermanos. Entonces hoy vamos a glorificar el nombre de Dios. Amén. Entonces, antes de dar paso a los testimonios, vamos a orar. Dios Padre, Señor, esta noche estamos muy agradecidos, Señor, por permitirnos participar aquí en la iglesia, estar de manera presencial y juntos escuchar la palabra, Señor. Padre, le pedimos por los hermanos que están conectados en las redes sociales y también en Jerusalén Radio en Bolivia, donde ellos también están escuchando, Señor. Permítales hallar la gracia de en algún momento poder también llegar aquí, Señor, a la Iglesia Central Misión Buenas Nuevas La Paz, Señor. Padre, le pedimos también por sus siervos, Señor, que por la gracia de Dios lo tenemos acá, Señor, y podemos escuchar la palabra, podemos tener la comunión, Señor. Padre, permítanos hallar la gracia, Señor. De verdad, este tiempo que el siervo de Dios es muy precioso, Señor, para cada uno de nosotros, Señor. Padre, le pedimos también por la salud de cada uno de los hermanos, Señor. Permítales también salud, Señor, en todos los días, Señor. También este tiempo se va a realizar la gira, Señor, de la cantata navideña. Esta gira, Señor, donde se expresa, Señor, el nacimiento de nuestro Señor Jesucristo, Señor. Le pedimos, Señor, que los hermanos también aquí de Bolivia puedan preparar sus corazones y poder avanzar, Señor, para poder viajar, participar, Señor. Padre, esta noche estamos muy agradecidos, Señor, y también le pedimos por el corazón de cada uno de nosotros, Señor, para poder también glorificar y contar, Señor, cómo usted está trabajando en nuestras vidas, Señor. Gracias le damos, Señor, en esta noche. Oramos así, en el nombre de su Hijo, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, esta noche, hermanos, una noche muy especial para todos nosotros. Vamos a dar paso a los testimonios. Amén. Espero que puedan salir lo más antes posible y contar cómo Dios está trabajando en nuestros corazones. Adelante. También voy a pedir a los hermanos que están presentes poder pasar aquí. Hay varios espacios vacíos, ¿no?, donde están disponibles para todos nosotros. Pueden pasar aquí adelante y de manera ordenada podemos también empezar el culto. Y también poder ir apagando nuestros celulares, ¿sí? Esto para no causar interrupción durante la prédica. Adelante, seminarista. Sí, buenas noches, hermanos. Yo en verdad este tiempo quería agradecer, ¿no?, dentro de la iglesia. Nosotros este tiempo estamos pasando la clase del seminario juntamente con el pastor Andrés, y él nos compartía un libro, ¿no? El libro de Génesis. ¿Me pueden acompañar, por favor? Génesis capítulo 30, el versículo 22. Voy a la lectura. Y se acordó Dios de Raquel, y la oyó Dios, y le concedió hijos. Cuando pastor compartía esta parte en la clase del seminario, el principio dice, ¿no? Y se acordó Dios de Raquel. Con ese versículo, y yo podía entender algo, ¿no? Dentro de la iglesia siempre hay la dificultad, hay la situación, hay muchas cosas, ¿no?, que cada uno pasa personalmente. Pero mi corazón, como la anterior vez no le testificaba, estando en Oruro estaba a 2 pasos de salirme de la iglesia, ¿no? Pero también por la guía de los siervos, el corazón cambiaba, ¿no? Podía tener más esperanza. Afuera era como vivir la vida pasada que vivía antes. Pero dentro de la iglesia, Dios puede dirigir la vida, aún siendo como la peor persona de la iglesia, ¿no? Sucia, menospreciada. Escuchando el testimonio del pastor cuando dijo, ¿no?, que el pastor no envió a los mejores, sino a quién envió, a los peores, ¿cierto? ¿No? Entonces yo también me daba cuenta, en verdad Dios me sacó de un lugar y me trajo al lugar correcto. En la dificultad, en la situación que siempre hay, es el más que todo el pensamiento, ¿no? Pensamiento, el deseo, pero escuchando la palabra también, trae la esperanza, ¿no?, a la vida. Un día un ministro me dijo, ¿no?, tú saliendo de la iglesia, automáticamente tu familia se desconecta, ¿no? Tú sales de la iglesia, tu familia te va a seguir, sí o sí, ¿no? Mi familia, ¿no?, mi madre, mi padre viven en la iglesia, los dos, ¿no?, viven en la iglesia. Mi madre, por guía de la misionera, ella también está, ¿no?, en la cocina constantemente, ¿no? Y mi padre trabaja en la carpintería de la iglesia de Santa Cruz. Y yo tenía mucho agradecimiento porque aún yo teniendo un corazón muy diferente, aún teniendo un corazón como de pensamiento, un corazón de deseo, la iglesia cuida mi vida. Y mis padres estando allá, como quieren que yo vaya, ¿no?, a Santa Cruz, pero y mi querer es ir, pero el querer de Dios es diferente, ¿no? Yo le comenté al pastor, ¿puedo ir a Santa Cruz? Volviendo, vamos a hablar así, porque sabe que si yo voy a Santa Cruz ya no voy a volver más a La Paz, ¿no? Y ese es el miedo más grande también que tengo, ¿no? El salir de la iglesia y el vivir mi vida, ¿no?, de antes. Yo tenía mucho agradecimiento ahora este tiempo, ¿no? Porque leyendo la Biblia también y recordando este versículo que dice, ¿no?, se acordó Dios de Raquel. En vez de Raquel ponía mi nombre, ¿no? Y se acordó Dios de Carmelo así. Entonces Dios cada momento me da de su gracia para poder avanzar dentro de la iglesia, poder avanzar dentro del evangelio. Yo en verdad, estando aquí y aún siempre me siento como la persona más floja entre todos los seminaristas, ¿no? A mí me gusta dormir, ¿no? Muchas veces me duermo en el minibús y me paso de donde, hasta donde tengo que ir, ¿no? Entonces, a veces me vuelvo caminando, a veces veo, ¿no? Ay, no, no voy a gastar más para pasar, me voy caminando así, ¿no? Es una etapa estando en el seminario donde yo también sigo aprendiendo. En el seminario ya llevo 5 años dentro del seminario. La exhortación, misionera nos decía, no, la exhortación es bueno porque así llega la bendición para su vida, ¿no? Sin exhortación, solamente va a aceptar el pensamiento, yo estoy bien. Yo estoy bien así. Pero cuando el pastor nos exhorta a nosotras, entonces nos hace como humildes de nuevo, ¿no? Nos hace bajar hasta abajo de nuevo, ¿no? Porque nuestro corazón dice, está muy alto. Entonces, por medio de la exhortación, su corazón vuelve a ser humilde otra vez, ¿no? Yo en verdad agradezco a Dios este tiempo y por medio de la iglesia también mi familia está siendo guiada, ¿no? Mi padre, mi madre. Y yo agradezco, ¿no? Porque los siervos cada día, ¿no? También nos comparte. Pastor este tiempo está compartiendo, ¿no? Aprender la fe. Tener la fe en el corazón, así, confiar en Dios constantemente. Cuando llegó Pastor Andrés en el aeropuerto, yo sentía mucha felicidad, porque volverlo a ver al pastor, estar nuevamente con el pastor, es algo que nadie puede quitar, ¿no? Humanamente nadie quiere estar cerca del pastor, ¿no? Porque exhorta, empieza a gritar, así, ¿no? Pero espiritualmente necesitamos la exhortación, ¿no? Esperaba yo que llegue el pastor, ¿no? Para poder también tener la comunión, expresar mi corazón, cómo este tiempo está viviendo dentro de la iglesia, ¿no? Y pedí a Dios este tiempo, ¿no? Que me ayude a poder avanzar en mi vida de creencia, ¿no? Siempre hay la dificultad. Hay días que levanto y como pienso, ¿no? ¿Quién soy yo? Así, ¿no? De repente, ¿quién soy yo? ¿No? ¿Soy Carmelo o soy hijo de Dios? Así, ¿no? Entonces llega la duda en el corazón. Pero también escuchando la palabra en la hora piadosa, cambia, ¿no? El pastor compartía una vez en la hora piadosa, ¿no? También acerca de la mujer samaritana, ¿no? ¿No? Cómo Jesucristo fue hasta ese lugar, ¿no? Tenía que pasar por Samaria, ¿no? Para encontrarse con aquella mujer que tenía 6 maridos, ¿no? 5 maridos, ¿no? Y dijo, no, el sexto no es tu marido, ¿no? Entonces él decía, ¿no? Sí o sí, Jesucristo tenía que pasar por ahí para encontrarse con ellas. Entonces me daba cuenta, Jesucristo pasó por la vida de Carmelo para encontrarse con ellas. El mucho tiempo que cargaba ese cántaro, ¿no? Cada día llevaba agua, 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 agua. Ese cántaro que era de Carmelo, su pensamiento, su deseo, su este, su este, su esto otro. Eso era así. Pero Jesucristo quitó eso y dijo, yo te voy a dar agua viva, donde ya no vas a tener sed. Entonces yo escuchando esa palabra decía, ah, en verdad Dios me dio como el descanso espiritual que yo necesitaba para mi vida. El poder avanzar dentro de la iglesia, el poder ver cómo Dios dirige, aún hay caídas, hay errores, hay defectos, pero Dios guarda mi vida, ¿sí, no? Por eso yo agradezco a Dios porque los siervos de tiempo llegaron, ¿no? Y están nuevamente con nosotros. Y pastor el día que llegó dijo, no, yo voy a estar un mes y luego otra vez voy a viajar, dice, ¿no? Otra vez voy a estar sin ustedes, así, ¿no? Pero en verdad el siervo cuando viaja trae nueva palabra, ¿no? La oración del pastor Oxopar cuando decía, ¿no? Que Dios permita muchos ministros en Bolivia y que se esparza el evangelio en muchos lugares, ¿no? Y que también el siervo oraba, ¿no? Por la compra del terreno y también por los hermanos de la iglesia de Bolivia, ¿no? Y hermanos, yo pido, ¿no? Que puedan orar frecuentemente, ¿no? Cada día, cada momento también nos visita a cada uno de nosotros el pensamiento y el deseo, ¿no? Nadie está libre, ¿no? Y el querer avanzar, a veces también hay el tropiezo, ¿no? Y por medio de ese versículo que decía, ¿no? Y se acordó Dios de Raquel y la oyó y le concedió hijo. Y yo podía tomar como Dios cada día me da su misericordia y su gracia para poder avanzar dentro del evangelio. Eso yo quería compartir, hermano. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Y como escuchábamos la prédica el domingo, ¿no? Acerca del libro de San Juan y acerca de esta mujer, de verdad, muchas veces hemos caminado así en el mundo, ¿cierto? Yendo constantemente, ¿no? Al estanque, buscando agua. Pero Jesucristo dice, yo soy, ¿qué dice? El agua viva, ¿no? El agua eterna. O sea, quien beba de esta agua no volverá a tener sed nunca más. De verdad, Dios ya ha hecho todo para nosotros, hermanos, ¿sí? Entonces agradezco al Señor, escuchando también la oración del pastor Oxupar, podía sentir muchas cosas en mi corazón, ¿no? Cómo Dios ama a este país, ¿cierto? Tal vez nosotros mismos no merecemos, pero por la gracia del Señor, ¿no? Por la gracia de Dios estamos avanzando, ¿no? Conforme el corazón de los siervos. Y como decía el seminarista, ¿no? Pastor va a estar como un mes, un poco más, Y no hay tiempo, hermanos, así que les invito, ¿sí?, a que toquen la puerta de pastor para tener la comunión y expresar aquí también al frente cómo Dios les permite hallar la gracia. Amén. Un testimonio más vamos a escuchar. ¿Quién desea pasar? Después vamos a pasar al tiempo de las presentaciones. Mientras, adelante, adelante, hermana. Buenas noches, pastor, pastora, hermanos y hermanas. Yo también quiero no testificar. Quisiera que busquemos un versículo. Está en Romanos 8:32. Romanos 8:32 dice, no, el que no escatimó ni a su propio Hijo, sino que lo entregó por todos nosotros, ¿cómo no nos dará también con él todas las cosas? Así pregunta, ¿no? ¿Cómo no nos dará también con él todas las cosas? Hace tiempo, ¿no?, pastor compartió también este versículo. Hoy día también escuchaba, también en la hora piadosa, ¿no?, cuando pastor hablaba, ¿no?, acerca de cómo han comprado el terreno, ¿no?, o la iglesia de Santa Cruz. No ha sido nada fácil, decía, ¿no?, él cómo su testimonio daba. Y yo ahí pensaba, ¿no?, no ha sido un camino fácil para obtener algo. No podía decir, hemos comprado el terreno y así Dios nos ha ayudado, sino en la dificultad Dios se podía manifestar. En la situación, pastor podía humillar su corazón, clamar, pedir, acercarse también gracias a eso al siervo, ¿no?, para que ore, todo eso, ¿no?, era un proceso. Entonces yo también pensaba en nuestra vida, en mi vida, yo también quiero las cosas fáciles, sin dificultad, sin problemas, todo que se dé, pero uno siempre, ¿no?, al menos yo huyo, ay, que no haya problemas, todo quiero que esté normal, que nada cambie, ¿no?, una vida así tranquila, sin sufrimiento, sin clamar a Dios, sin buscar, ¿no? Y uno a veces piensa, si no me pasa nada, eso quiere decir que Dios está conmigo y me está ayudando. No es verdad, ¿no? Porque gracias a esa situación podemos acercarnos al siervo. En primer lugar nos acercamos a Dios, al siervo, a las hermanas. Nuestro corazón también vuelve a la normalidad, ¿no? Un corazón bajo. Entonces, es verdad, con el testimonio que pastor compartía esta mañana, él podía dar gracias a Dios 100% que ese terreno se ha comprado por la gracia de Dios, por la misericordia de Dios, ¿no? Él todo ha resuelto. Él hizo, ¿no? Era la voluntad de Dios que compren ese terreno y se compró. Y él podía, ¿no? Hasta ahora todos deben agradecer eso, ¿no? A Dios. Entonces, de igual manera, yo este tiempo, por ejemplo, ¿no? Ahora mi esposo se está jubilando y dice, ¿no? El anterior mes ha sido el último sueldo que va a cobrar, 3 meses va a estar sin sueldo. Y yo le reñí a mi esposo, ¿por qué no has ahorrado? Porque aparte vemos al banco, siempre pagamos cada mes. ¿Y por qué no hemos ahorrado? Le digo. Y él no ha pensado, y yo también livianamente como mujer, yo digo a mi esposo, él sabe, él como él tiene que ver. Y yo no le había pensado, pero le había hecho un reclamo hace 2 semanas. ¿Y por qué no has pensado? Le dije. ¿Y ahora qué vamos a hacerle? Y él esta mañana otra vez, no, no has pensado, Dios nos va a ayudar. ¿Y cómo sabes? Le digo. ¿Dónde dice? Le digo. Y me mira nomás, no, dice así la palabra. Ah, ya, Dios nos va a ayudar, yo también tengo esa fe. Y me daba alegría, mi esposo está confiando en Dios, ¿no? Que él siempre, ¿no? A veces es como una piedra, como dijera, ¿no? En mis zapatos, siempre a veces él, para seguir a Dios, a veces yo veo, o veía, ahora gracias a Dios mi esposo igual ha cambiado, ya no me dice nada. Este tiempo no he podido bajar también a la iglesia porque estaba delicada de salud, aún me estoy recuperando, ¿no? Y hay veces de miedo bajo, me voy a enfermar, así voy a toser, entra, ¿no? El pensamiento, siempre viene el pensamiento, ¿cómo me voy a ir? Pero tengo a Dios, ¿no? Y mi esposo, ¿me vas a venir a recoger? Le digo, ya, me dijo. Y yo podía dar gracias a Dios, no se ha opuesto, no me ha dicho, no, que estás mal, que cómo vas a ir. Entonces yo veo la obra de Dios, ¿no? En mi esposo, que él está cambiando, ¿no? También. Y también escuchando esta palabra, estos 3 meses, ¿qué haré? Entra, ¿qué voy a hacer? ¿Cómo voy a vivir? Digo, 3 meses sin sueldo, hay que pagar el agua, el luz, los servicios. Yo trabajo, pero de mí no es un trabajo seguro, es bueno, si se da, Dios me manda, ¿no? Y si no hay, no hay. Entonces, no sé, Dios, yo pienso igual, no escuchando esta palabra, también recordándome, Dios nos ha dado a su Hijo unigénito. Él ha muerto, Él le ha mandado, tanto nos ama a nosotros que le ha mandado a su Hijo a morir por mí, yo digo, por mí que yo no merecía, no soy mejor persona, hay mejor gente afuera en el mundo, mejor que yo, pero Él me dio esa fe, ¿no? El poder creer, porque no es fácil, ¿no? Dios me ayudó para creer la palabra, que Dios se ha llevado mi pecado, yo no tengo pecado. Si yo mañana me muero, me voy a ir al cielo, estoy con Dios, ya no hay esa aflicción mañana, de vivir por mis obras. Hoy he hecho algo bueno, me voy a ir al cielo, he hecho algo malo, me voy a ir al infierno. Si no, yo duermo tranquila, sé dónde me voy a ir y estoy lista, ¿no?, para irme con Dios. Ya no hay, entonces, si Dios tanto nos ha amado, no solo a mí, ¿no?, a la humanidad, y ha mandado a su Hijo Jesús, ¿cómo no nos dará también con Él todas las cosas? Dice. Entonces, ¿cómo no me va a dar Él? ¿Cómo no me va a ayudar Él también? Ahora mismo, ¿no?, hasta esta situación que tengo de mi salud, hay veces me pongo mal de repente, ¿no? Y podía ver, ¿no?, este tiempo pastora nos compartía, ¿no? Volví a escuchar, ¿no? A veces yo le grabo a la pastora, no me puedo olvidar, digo, y escuchaba, decía algo. El servicio, ¿no? Dios me permite estar en el servicio de kiosco, y uno siempre habla, ¿no? Voy a ayudar, voy a servir, voy a hacer algo para Dios, voy a dar mi tiempo. Yo también así pensaba, ¿no? Pero pastora decía, el hacer algo es una misericordia para nosotros. Por esa actividad o por eso, lo que venimos a la iglesia, a la reunión, puedo yo estar cuidada por Dios, Dios me puede cuidar mi vida, puede cuidar la vida de mis hijos. Entonces estoy hallando la misericordia delante de Dios. Entonces piensa, ah, qué lindo, es verdad, ¿no? De mi mente también tiene que salir, yo no puedo ayudar a Dios, yo nada puedo hacer por Dios, más bien Dios me ayuda, gracias a algún cargo que Dios me está permitiendo en este tiempo, ¿no? También estoy en el IYF, ¿no? Bueno, no directivo, pero estoy apoyando. Entonces, no sé, varias áreas me piden, me llaman, entonces mi tiempo está ahí, ocupándose en algo que sí vale la pena, ¿no? No solamente trabajar así, es algo más valioso, ¿no?, que trabajar para el Señor, ¿no? Es más valioso, ¿no? Ahí sí va a haber recompensa, ¿no? Porque veo también aquí, ¿qué hay? Comemos, trabajamos, ganas dinero, ¿y para qué? Para un rato. Yo cocino toda la mañana y luego en un rato todo ya está sucio, ya no hay nada. Y otra vez hay que cocinar. ¿Y qué provecho he conseguido? Nada, nada, digo, ay, nada útil. Claro, hemos comido, pero así es nuestra vida, ¿no? Pareciera yo este tiempo mirando, parece ya sin sentido, así estoy viendo, ¿no?, mi vida. Así, hermanos, ¿no? Eso quería compartirles, ¿no? Como Dios no me da de su gracia este tiempo, escuchando la palabra, no puedo avanzar, gracias, ¿no? Porque me da también algún cargo para servir, ¿no? Para estar cerca de los siervos, de la iglesia, de las hermanas, de los hermanos. Gracias, hermanas y hermanos. Sí, muchas gracias. Esta noche, hermanos, vamos a invitar al coro Nueva Alegría. Nos van a cantar, interpretar dos alabanzas de los himnarios, el himno número 8, Cristo es la peña de Oreb, el himno número 23, Dulces melodías cantaré. Y también voy a pedir a los hermanos que están en la parte de atrás, por favor, pasar adelante y también ir apagando nuestros celulares para no causar interrupción durante la prédica. Y también saludar a los hermanos, ¿no?, a distancia que están conectados a través de Jerusalén Radio en Bolivia, en Caranavi, Colonia Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Ziberalta. Entonces esta noche, hermanos, juntos, ¿sí?, sacando nuestros himnarios, vamos a alabar. Amén, hermanos. ¿O todavía no tienen sus himnarios? Si es que no tienen, en la librería están a la venta, hermanos. Vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos. Saludo. Cristo es la peña, brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Oreb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Ven a tomarla que es más dulce que la miel, refresca el alma, refresca todo tu ser. Cristo es la peña de Oreb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Oreb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Cristo es la peña de Oreb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Ven a tomarla que es más dulce que la miel, refresca el alma, refresca todo tu ser. Cristo es la peña de Oreb que está brotando, agua de vida saludable para ti. Dulces melodías cantaré y alabanzas al Señor. No temas, contigo estará el Señor con su amor. Cristo, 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 mi Señor de amor. Llena mis anhelos, me mantiene cantando. Mi corazón tenía dolor por culpa de mi maldad, pero por el amor de la cruz, esperanza tengo yo. Cristo, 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 mi Señor de amor, llena mis anhelos, me mantiene cantando. Vivo por la gracia en Jesús, cubre mi vida de paz. Siempre veo el rostro del Señor, alabo su santo amor. Cristo, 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 mi Señor de amor. Llena mis anhelos, me mantiene cantando. Saludos. Sí, muchas gracias al coro. Ahora, hermanos, vamos a escuchar la palabra del Señor. Adelante, pastor. Sí, sí, buenas noches, hermanas. Sumaq tutaykuchin tukuy qankunapaq, takarankuchis sumaqta. Qankunapis aylluyta munankichischu coroman. Kay ch'isipi ñawirisunchis chay libro de Hechos nisqapi. Hechos 12 ñawirisunchis. Tukuychu taranchis ñawirisa. Chaypacha kuraj kamachej Herodesqa iglesiamanta wakinkunata ñak'arichiyta qallarerqa. Ajinamanta Juanpaj wayqen Santiagota espadawan wañuchicherqa. Chay ruwasqan judiokunata Sumaj kasqanta rikuspa, Herodesqa Pedrotañataj jap'icherqa. Chay karqa mana levadurayoj t'anta mikhuna raymi p'unchay qayllapi. Herodesqa Pedrota jap'ichispa carcelman wisq'aykucherqa, chaypitaj tawa t'aqa soldadokunawan Pedrota waqaycharqanku. Sapa t'aqapi tawa soldadoskuna karqanku. Herodesqa Pascua raymi pasayta Pedrota orqhomuytawan munarqa runakunaj ñawpaqenman payta juzgaspa wañuchinanpaj. Ajinamanta Pedro carcelpi wisq'asqa kashajtin, iglesiamanta kajkuna mana sayk'uspa paypaj Diosmanta mañapusharqanku. Herodes Pedrota juzgananpaj orqhochimunan kashajtin, chay tuta Pedro iskay soldadoskunawan chaypipis puñusharqa, iskay cadenawan watasqa. Waj soldadospis cárcel punkuta waqaycharqanku. Chayllamantaj Tukuyta Kamachej Jesuspa angelesninwan rikhurimorqa. Chay cárcel ukhumanta k'anchay junt'aykorqa. Angeltaj Pedrota wajtanimpi takaspa, rijch'aricherqa, nerqataj: Usqhayta jatariychis, nispa. Jinapi Pedro makimpi watasqa cadenawan ujllata phaskararqa, t'aqarakorqa. Chantá chay ángel nillarqataj: Chay chumpiykita mat'ikuy, juk'utaykitapis churaykukuy, nispa. Pedro ajinata ruwajtintaj, angelqa payta nerqa: Kunanqa patanchana p'achaykiwan qhataykukuspa, qhatiway, nispa. Pedro angelespa qhepanta carcelmanta llojsimuspa, mana yacharqachu angelqa ruwasqanta mosqoyninpichus sut'ipichus kasqanta. Aswanpis pay yuyacharqa mosqoypi jinalla rikuchkarqa. Chaywanpis ñaupaj kay t'anta soldadoswan ñawpaj qhepanta pasallarqanku, jinallatataj iskay kay t'aqatapis pasallarqankutaj fierro punkuman chayanankukama. Calleman llojserqa, punkutataj p'achallamanta kicharikorqa. Chantá llojsispa, uj calleta risharqanku. Angelqa Pedromanta t'aqakuspa, chinkarerqa. Jinapi Pedroqa yuyayninpi kutirispa, nerqa: Kunanqa yachani cheqapuni kasqanta, Jesusqa angelninta kachamusqanta Herodes nisqa makinmanta, jinallatataj judioskuna millay runas munasqankuman, nispa. Pedro chayta reparakorqa Marcos nisqa Juanpa maman Mariajpa wasinman kachaykukorqa. Chaypitaj ashkha wayqe panakunata tantakuspa Diosmanta parlarikorqanku. Chantá chayman chayaspa Pedro calle punkuta chaymantaj uj sipas Rode sutiyoj punkuman nerqa pichus chay yachaj punkuman mana jina qayllaykamusqa. Paykunatajrí nerqanku locoyanchu imataj nispa. Kay ñawrinchis kay 23 chijllayninkama. Kayta noqa ñawrisarqani. Noqa Coreaman chayaspa chay llajtaman visitaspa sapa wata rispa chay Corea llajta cambian imallapis cambianpuni mana kikinchu. Corea llajta chay iglesia tukuy iglesiasmanta jamuspa kanku mayman chay iglesia rin chayman chanta noqa iglesia mana noqa riy munarqanichu chay iglesiaman pero hermanoy jap'erqa chay salvacionta y wajpitaj noqayku tiyakorqayku noqawan hermanosniywan kuraj hermanoy casarakorqa sapan tiyakorqa qaylla iglesia qayllapi hermanoy tiyakuspa karqa. Chanta chay iglesiapi pastor Oxopar kasaspa Seúl nisqa llajtapi uj llajta tiyan Llanchedón nisqa kay La Pazpi jina kaypi sutin La Paz llajta chaypipis tiyallantaj chay Coreapi tiyallantaj uj llajta Seúl nisqa ukhupi Yangtze nisqa chaypi ruwaytawan chayman riporqanku tukuy hermanos askha hermanos saqespa maypis tiyasqankuta riporqanku anticritikoman alquilaron askha hermanos tiyakuy qallarerqanku iglesia qayllapi. Chanta kay kuraj hermanoy nerqa papasuyta maypichá tiyasani chaypi chanta kay hermanoy anticritikopi tiyakusharqa chanta ujllata ujchachaspa chay qolqeta chayta rantarqanku qaylla iglesiaman qaylla mana noqa munarqanichu kuraj hermanoyri noqa kani último wawa chanta kay papasuy chayrayku kurajniy piensarqa iglesia qayllapi chay tiyanchis chay aswan sumaj bendición nispa amén. Iglesia qayllapi tiyaspa bendición hermanos. Chaypi noqayku tiyaspa karqayku qayllapi chanta noqayku tiyaspa chaypi chay iglesia qayllapi uj campopis kanman jina karqa askha tiyarqa jallch'as niraj pavimentasqachu kasharqa. Imamin sutin chay chay t'ikata ruwanku invernaderos nispa t'ikata chaypi poqochinku chaypi tiyan chay llajtita campopis kanman jina. Tukuy chay tiyakojkuna chaypi cambiasqa karqanku, tukuypis cambiakusqa kasqa. Chayrayku noqa tiyaspa kay Boliviapi uj kutita visitaspa Coreata imallapis cambianpuni. Chanta waj llajtas mana qolqewanchu purinchis, tarjetallawan purinchis. Mana ni uj cafetapis ujyaykuy atisunmanchu, chantapis uj robot chaypi kashan. Chanta misioneroswan yaykuspa noqayku mikhorqayku. Ah, noqa kayta munani, kayta munani nejtin nispa chanta apamunku. Chanta mana jamunchu runas qhepata jamuspa kan uj robot jamun. Ah, chay robot jamuspa kan, pay apamuspa kan, noqayku imatapis mañayku chay robot apamuspa kan. Chay robotri chay número mesata numeronta rikuspa chanta noqayku orqhospa chanta tukojtiyku robot jamullantaj chay tukuy mikhunata tukusqaykumanta jamullantaj chay robot. Allin cosa ichari, allin cosa uj robot. Chay robot ajinata churan. Chay tiempon chay robot tukuy imatapis ruwanqa nin. Chay juez nin, chay juezpis robot kanqa nin. Chanta chay chip nisqata churanqanku. Tukuy imatapis churanku y chanta chay robot ruwanqa nin. Noqa chay autota apayachaspa kay centropi kay La Pazpi mana kanchu maymanchus estacionakuy atina mana as atikuspa jinachu chanta garajeman churana aswan noqapis Coreapi Seulpi manejaspa maypitaj estacionasaj maypitaj sayachisaj chay autota atiyallantaq chay garajen. Chayrayku noqa mask'arqani maypichus kasqankuta chaypitaj noqa atini sayaykuchiyta. Chanta tukuy ladopi chay robot kashan mana necesitanchischu runastapis. Imallapis chay cafeta munani chay chay robot jamuwanchis chay sirviwanchis. Imaynataq qankunapaj ajina ajina kaspa niraj wañushajtiykichis qankunapis rinallaykichis tiyan. Riychis watapaj Coreaman. Noqa promocionaspa kashani. Riy munankichischu? Manas hina faltanraq hina manas. Chayrayku noqayku chaypi uj kutita watapi viajaspa kayku Coreaman visitaspa. Uj watapis pasayun askha cosas cambian. Chay Corea kaykamalla parlarisaj kay Corea llajtamanta. Chanta chay misioneros reunión karqa chay misionerospata. Chanta chay iglesiaykupi qhepakuspa karqayku. Chay pastor iglesiamanta Misión Buenas Nuevas iglesiamanta piensan chay misioneros ay pobrecitos pobre allin llakiypipis tiyakunkuman jina nispa ajinata piensan pero noqaykupis sumajllata tiyayku ichari. Chay chayaspa chay misioneros chayayku iglesiaman nispa. Misionerosniyku imaynatataq evangeliota paykuna. Apasqanku nispa. Chanta paykuna chanta imatataj noqaykuta sumajta sirvispa kawayku. Chanta chay Coreapi tiyallantaj chay sauna nisqa. Yachankichischu imaynas chay sauna kasqanta? Chaypi chay saunaman warmi qhari wawaslla yaykunku chanta bañakuytawan khuska chanta chaypi mayllakuytawan saunapis ima tiyallantaj. Chanta chay pastor uj kutita chayaspa chay Coreaman, coreanosman gustan chay sauna nisqa. Chay yaykuspa ruphay yakito hina chay chanta paykuna sientekuspa jinanku cielopipis kashayman jinata. Chayman noqaykuta pusaymunarayku chay pastor tukuy imata rantispa. Gracias pastor, allinta atiendeshawayku nispa. Chanta noqayku chay pastor tarjetanta qowarqayku. Chayrayku noqayku chaywan gastaspa karayku chay tarjetawan imallapajpis qankuna kayta kaywan puriychis maymanpis riychis niwarqayku. Chanta chay saunapi karqa ñawpajta yaykunapaj kaj uj cajas karqa zapatosniyku churanaykupaj, ropasniyku churanaykupajpis. Chanta ajinata karqa ñawpajta, kunanrí chay boletota jap'iytawan maymantaj churasqayku nispa. Narayku chanta askha cajas karqa chaypi uj wasi jina chay casilleros nisqa chayman. Chay casillero chay hipermaximan yaykojtinchis chay mercadoman niraj yaykushajtinchis churanayku tiyan zapatoykuta. Chanta sonan pipipip nispa may importante zapatoyta churay munani chay pipipip nispa. Noqayku may yacharaykuchu ñawpajta churallarqayku y wisq'ayorqayku punkuta. Chanta orqhokuytawan p'achaykutapis churarpallarayku. Chanta noqayku ukhupi imataj kay nispa. Chay sauna dueñojta chay saunapi coreanos jina nispa. Ma noqayku yacharaykuchu imaraykus tukuy imapis cambiakuy qallarisqa, mana yacharaykuchu chay sistema kasqanta. Kay imataj kay noqayku ajinata purisqayku parlarqarayku aswan fuertewan noqayku misioneros manchay sinchiwan parlasharayku. Chanta coreanotas jina parlan nispa. Chanta kay coreanos as uj jinataj kanku nispa. Ajinata jina runas qhawaspa kasuwarqayku. Imaynatataj chayta yachasunman chay boletopi kan chay boletopi tiyan llave tukuy imapis sumaj programasqa kashan chaypi. Chayrayku tukuy imapis allin kusa kasharqa. Chanta noqayku bañakurayku sumajta, chanta llojserqayku chay dueño qhawashawarayku qhawasharayku noqaykuta. Kay chinos chinoschu kanku imataj coreanoschu kanku nispa qhawashawarayku. Chanta ajinata cambiakusqay allin kusa kasqa. Manas jina qankunaman ajinata cambiakusqa chay qhepan watata risunchis hermanos, amén. Campamento Coreaman risunchis hermanos. Noqaykupis ajinata gracian Diostataj gracianrayku visitaspa karqayku. Familiaywanpis tinkukarqayku. Chanta kay papasuy ñawpaj watapi chay vesiculamanta saniyapusqa. Chanta papasuypis cambiapusqa, cambiapusqaña kunan 18 3 watayojña. Ñawpajta karqa sumaj ratito purejpis tukuy imatapis. Kay iglesianchispi kay misionninchispi kay iglesianchis misionerosta chanta chaypi qhepakuspa karqanku chay kuraj pastores nisqa chanta seminario ruwajtiyku chay misión chay ministros misionmanta kuraj kanku pastores chanta trabajananku karqa convocawarqayku willawarqayku noqayku trabajanaykupaj imaynatataj kamachiwarqayku manaña kanchu aswan qhepaman chanta purinan tiyan y t'ijurinan tiyan tukuy imata ruwanapaj wakinpis chay trabajo ruwanapaj ichari jamuy pichá mana allchhisniyojchus kankichis chay jamuychis chay pastores kurajkuna rinku chanta mana nietosnin mana allchhisnin kasqachu chanta paykuna ninku kapuwanqaña allchhis nispa ninku. Imayna imaraykutaj chayta parlarqanchis ajinata vistaspa karqayku familiayta chanta kay papasuy operakusqa qayna wata chay qayna wata operakuspa kay papasuy cambiapusqa mana as parlanchu wasi ukhullapi wisq'aykuytawan kasharqa pay ejerciciotapis ruwaj sanolla karqa chanta chay operakusqanmantawan cambiasqa chanta noqayku preocupakuspa kayku chay edadninnejta mana allinta mikhuy atinchu chanta uyanpis cambiasqa chanta Coreapi kashaspa uj chhikaman uj chhikan chanta campamento tukukojtin kutirimullaj kayku Boliviaman kunan papasuyta qhawarispa cuartonllapi kasharqa chanta parlaspa manapis munamunchu llojsiyta tukuy chay basurastapis wich'un llojsimuytawan tumpata puriykachan chanta mamay aswan fuerte kay papasuymanta nisqa chanta papasuypaj ladonpi kastin mamay sumaj atienden wayk'uspa pichaspa llimphuchaspa ima chanta chay sullk'a hermanoywan paykuna tiyanku chanta visitajtiy mana kirunpis karqachu chanta kay hermanoy manasina allintachu cuidasqa mana munarqachu gastayta chanta jovenllaraj kajtin kay kuraj hermanoy pero mana kay kirun karqachu mana kasqachu chay kirun chayrayku mana gastanchu chay implante ruwachinaypaj chanta implante nisqata ruwachinaypaj averiguarayku allin karu kasqa ujta ruwanku allin karu maskhatataj ruwanan tiyan aswan chunkamanta chayrayku hermanoy ajina kashan chanta arreglakusqa allinta chanta kay hermanoy Kirunpis tiyan sumaj chanta chayaspa chay hermanoy regalaspa kan chanta sapa ch'isipis munan pizzata mikhuyta pollotapis mikhuyta chanta qoriy munayku chaypi tiyaspa kay familiay. Noqa kay Boliviapi kaspa llakikullani llakirikullani imaynachus kasan nispa chanta visitaspa chay llajta Deshon nisqapi chaypi tiyanku suerosniy paykuna Deshon nisqa llajtapi sueray peinadosta chay ruwan chanta chay quimicos chayta pay pay chay quimicoswan ima ruwan chanta makin ma as ma allinchu chanta mana pay mana sayk'unchu mana say mana samarinchu mana samarinchu chanta chay heridas kapusqa chay makinpi chanta sueroypis ladonpi kaspa yanapajpuni yanapanpuni chanta muskhinpuni chay químicos chayta chanta sueroytapis nanan uman chanta noqayku warmiywan llakirikuyku piensarikuyku ima chanta kay wata visitaspa kay suegrayta qhawarispa as sanituman jina kasasqa y allinlla kasasqa sueroypis edadninpipis nanan nanawanninpis pero kay wata qhawarispa allin cosa kasqa karqa chantapis suerosniy allinña kasqanku paypis munan qoy munan kay tolqanman qolqetapis qoy munan imatapis qoriy munan restaurantesman rispa ah noqa noqaypata tiyan allin sumaj tolqay ninanpaj chanta sapa día apaspa noqaykuta pusayachaspa kunan qhawarispa kay kutipi Dios tata familiaykuta cuidaspa kasqa tukuy imatapis chanta cuñadoytapis cuñadoypis matrimonion tiyan tarinakuspa karqayku imaynatataj invitaspa karqayku kaykuman iglesiaman nispa chanta mana mana as munanchu as uyariyta mana tiemponpis kanchu chanta chay matrimoniopi chay cuñadoy cambiasqa sapa kuti iglesiaman riy iglesianman riy munani rejsiy munani nispa chanta qhawarispa tiyapun chay problemas chanta chayta qhawaspa ama ari mana imatapis ruwaykuchej warmiywan noqawan kay Boliviapi kaspa quejakuspa kayku maqanakuspapis chanta pero chaypiri rikuy atarqani cuñadoyta suerosniytapis chanta Dios tatapis qhawaspa kasqa chay gracianta qospa chanta chay chayaspa chay wata chay wata 2010 nisqapi uj noqa ninpa willarirqaychis chayamuspa chay enero killapi noqayku tiyasharqayku chay Santa Cruz llajtapi ajina kasan ichari chay primer anillo segundo anillo nisqa chayrayku ma chinkankichischu jaqaypi ichari chayrayku qankuna vueltatapis qonkichis chay mana chinkankichischu. Allin cosa, ichari? Noqayku chaypi tiyaspa chay primer anillo nisqapi alquilaspa chay dueñopis wicharimuspa noqayku pagaspa karqayku 700 dolaresta chayrayku chay alquilerpi tiyaspa centropi kasqan chawpipi kasqanrayku preciota wicharichimunarqa 1500 dólares nisqaman. Allin malo imaynatataq hinata imaynatataq hinata munan imaynatataq hinata cobrayta munawanchis nispa. Chanta noqayku jaqay llaqta Santa Cruz nisqapi paraíso hina jallp'ata rantirqayku tutapi warmiywan lluqsispa chanta tutapi uj uj p'esqo hina kashan chanta chaypi waqashan tukuy imaymana animales kan chanta chay as ch'in nisqa chay chanta chay paraíso hina chay chaypi noqayku tarispa karqayku chanta rantiy munarqayku. Chanta chaypi uj manzano kasqa jatun chay wasariykuni allin sumaq wasis k'acha wasis karqa chay jallp'api kaspa chay dueña vendey munarqa chay manzanota noqayku mana rantiy atirqaykuchu chanta chay dueña khuskantaraj vendewayku nispa chanta dueña nerqa ya nispa chanta kunankama chayta waqaychaspa pastor willan mañashan Diosmanta rantinanpaq chay khuskantawan chaypi jaqay tiempopi 100.000 dólares nispa rantirqayku chay qolqe karqa jatun noqaykupaq chayrayku noqayku desearqaykupis rantiyta chanta tantarqayku jaqay tiempopi mana karqachu diáconos chay guías zonamanta karqanku phisqa chanta parlarispa rantirqayku chay jallp'ata maskha 100.000 dólares nin nispa as tumpaman mancharirqanku allin caro chay 100.000 dólares nispa chanta uj hermanopis niwarqa pastor noqayku chaypi pagaspa kayku sapa killa 700 dolaresta chanta karqa yakupis qankuna hermanos nillataq pagay atisunmanchu chay serviciota yakumanta maskhata pero cuestaspa kan chay jallp'a ay imaynatataq rantisunman pastor difícil nispa chanta pagaspa chay alquilerta debespa karqayku chanta deudaykupis kallarqataq chay tiempopi chanta qhawarispa ajinata tukuypis parlarikurqayku manasina atikunqachu difícil uyarispa ajinallasina tiyanay karqa nispa karqani chanta qhawarispa chay pastoresta chay fe nejta noqayku chay guía iglesia chay fe nejta rantispa karqayku chanta chay jallp'ata rantispa karqayku Dios Tata nejta chanta parlarerqayku imaynatataq rantirqayku uj adelantota pagarqayku chay 100.000 dólares jina pagaspa karqayku chanta chay iskay watata pagaspa karqayku. Chanta chay dueña allin sumaj buena karqa, mana ajinata aceptawallasunmanchu pero Dios tata llank'aspa karqa sonqonpi Dios tatalla llank'aspa karqa chay dueña iglesia ukhupi tiyan askha hermanos testimoniopis kan ichari karqa uj pandillero uj mafioso jina chanta chay salvacionta jap'ejtin imaynatataj cambiakuspa karqa cambiakorqa chay mana munarqachu chay señora vendeyta khuskanta chanta khuskanmanta nispa chantapis chay cuota nej chanta hermanoswan yaykuspa khuska sapa uj chanta explicaspa karqayku. Ñawpajta noqa ajinata purispa chanta pistolawan purej kani chanta Jesucristo wañun noqa hermana kani iglesiamanta nispa waj hermanopis ajinata parlallantaj chay señora mikhorqa imatataj mikhorqa ah kay iglesiayki cheqan nispa ah kay iglesia kanan tiyan chay iglesia rantinan tiyan jallp'ayta mana ni mayqen iglesiapis nispa chayrayku chay señora yanapaspa kawarqayku chay sapa killa 2600 dolaresta sapa killa pagaspa karqayku chay contrataspa noqayku ruwayman riyku wakin hermanosta qhawarispa manapis atikunmanchu jina ichari chanta uj hermana qayllaykamorqa ah pastor iskay watataña pagaspa si pastor chay pagospa chay cuotata manas jina atisunchu ruwayta nispa imaraykuchus manas chaypi jallp'alla karqa mana imapis karqachu chayrayku culto ruwanapaj necesitanchis maypitaj bañotapis imas ruwanqanku puñunapaj chay hermana cuenta qokuspa karqa construykunqas jina nispa ajinata piensarqa chanta chay ruwanapaj waj chay sayarichinapaj iglesiata watejmanta gastakunallantaj karqa pastor paganayku tiyan chay cuotasta ama construchinapaj piensaychu cuotasmanta nispa chanta noqayku cuotata churaspa cultota ruwarqayku maypitaj ruwarqayku yachankichischu mana waj waj kanchu maypipis alabanaykupaj chay domingopi Santa Cruzpi allin ruphan chayrayku hermanos chayamuspa karqanku mana techopis karqachu chaypi churaspa uj pulpituta kunan jina nimatapis ajinata ruwaspa karqayku chanta sudaspa karqayku allin calor karqa chayrayku chanta uyarispa wajta allin espirituales kajtinkichis aguantankichis nispa chanta pasajtin kay tiempo allin calor kajtin mana aguantakuy atarqachu allin chanta uj hermano paraguata apamuspa chanta allin kusa karqa chantapis allin fuerte kaspa chay cultopi kaspa hermanos qhawaspa chay ajinasta ajinata qallarerqayku ruwayta chaypi imaynatataj ruwaspa karqayku chay lugarpi karqa chaypi karqa ladrillos askha loteadores chaypi kawsasqanku chay dueñari phiñanakuspa karqanku policiawan policiawan chanta chay policia tukuy imata ruwaspa karqa chaypi chayrayku noqayku ruwaspa karqayku. Chanta chay tiempowan chay casa wasi pastorespaj, chanta wawaspaj, hermanospaj, salonta ima ruwaspa karqayku, seminaristaspaj, hermanospaj, chanta bañospis kallarqataj, chay ajinata noqayku tiyaspa karqayku. Ajinata noqayku qhawarispa ma as atikunmanchu nispa nerqayku, ñawpajpi mana atikunmanchu nispa, imaynatataj ruwasunchis nispa, chanta purispa ima, chanta kunan visitarqankichischu chay Santa Cruzta rejsinkichischu, pitaj rejsinkichis qankunamanta, mana q'altuykichischu, mana rejsinkichischu, La Pazllapichu kankichis, mana visitankichischu, mana viajankichischu, wakillan noqa piensani tukuy rejsisqaykichista. Kunan chay lugar allin sumaj sumaj, chayrayku noqa yuyarikuni chay 2014 2000 wata chay 2014pi karqa campamento mayqen lugarpitaj ruwarqanchis yuyakunkichischu chay Sonilun nisqa chaypi ruwakorqa chay Fexpo Cruz nisqa chaypi noqayku chay gerente general nisqa niwarqayku descontawasqayku nirqayku chanta noqayku confiaspa chaypi suyaspa karqayku pagaspa noqayku chanta qayllaykuytawan maskhataj nispa maskhatataq paganayku descontanawayku karqa chay jatun ruwana karqa chay evento chanta pay chaypi chaypi noqayku ruwaspa karqayku chay pero paykuna parlaspa kawarqayku maskhatataq cobray munarqa chay jatun salonta comedorpajpis as 100.000 dolaresta alquilaway munarqayku 100.000 dolarespi allin caro chay descuentowan ima karqa chay chayta uyarispa mana munarqaykuchu chayta chaypi ruwayta chanta mask'aspa karqayku chanta Sonilun nisqa chayta uj semana faltashajtin chay campamentopaj achay karqa chayrayku noqayku piensaspa karqayku chay evento fracasanqasina nispa chanta noqayku uj semana Facebook groups nisqapi promocionaspa karqayku chanta cambiarqayku maymantaq cambiarqayku hermanos chay Sonilum nisqaman chanta chay Sonilumman chamuspa karqanku askha hermanos mayk'ajtaj salvacionta jap'inkuman chay 2014 watapi Santa Cruzpipis askha hermanos jap'erqanku salvacionta allin dificilpis karqa pero Dios tata yanapaspa karqa chanta pastores participaspa karqanku organizadores jina allin kusisqa karqanku imaraykuchus chay campamento Santa Cruzpi allin sumaj nispa niraj qallarisqajtiyku noqayku difícil karqa chanta nitaj allintachu promocionarqaykichis chanta tukukojtin chay campamento askha salvacionta jap'erqanku chay pastores nerqanku allin sumaj chay campamento nispa chay autoridades Santa Cruzmanta tukuy participay qallarisqanku chantapis askha pastores karqanku chay tiempopi chay CLFta mana ruwarqaykuchu chanta askha chanta pastor Oxopar manchay kusisqa kasharqa imaraykuchus askha pastores chaypi. Ujchachakorqanku, ah noqayku imaynatataj ruwasqayku kunan kay uyarispa kay evangelio verdaderota necesitayku yachachiwayku nispa. Chanta pastor uyarispa chayta allin kusisqa kasarqa. Chanta Boliviapi ruway munarqa chay capacitación nisqata yachachinayku karqa. Chanta chay waj campamento kajtin, ima watapitaj karqa? Chay 2020pi maypitaj ruwarqanchis yuyankichischu? Ya chay Facebook Cruzpi ruwarqayku, ruwarqanchis. Chay preciomanta parlaspa karayku kunan kutipi. Chayrayku noqayku chay yaykunapaj allin karu karqa. Noqaykuri chayta rejsispa ukhupi allin karu karqa. Chanta chay Facebook Cruzpi ruwakunman, chanta imaynataj noqayku mask'aspa karqayku yaykunankupaj askha runas. Chanta allin cosalla karqa preciopis. Chanta imataj karqa? Ñawpaj niraj pandemia kasajtin chay tiempopi karqa chayta yuyakuni. Chaypi COVID karqapis chay tiempopi karqa. Chaypi tukuy imatapis chaypi noqayku jap'irqayku y chaypipis watejmanta chay eventos ruwallarqaykutaj. Chanta karqa uj feria jatun chay Santa Cruzpi autos karqanku paykunapis mask'awarqayku. Paykuna ruway munarqanku ruway munarqanku noqanchis ruwarqanchis chaypi. Noqanchis kusisqa kasarqanchis aunque mas allinpis allinchu karqa, pero noqanchis kusisqalla kasarqayku allin jatun chay kajtin mana allin karutajchu kasarqa. Chanta uj eventos ruwanqanku nispa willaspa karqanku. Kunan imaraykutaj ajinata parlarqanchis nispa noqayku phianakuspa karqayku. Chanta ama preocupakuychischu qankuna noqa uj lugar qosaykichis nispa. Chanta ajinata mask'asqanku mana qhepaman chanta rikuchiwarqayku maypis kasqanta. Chay yuyarikunkichischu maypichus kasqanta? Chay sumaq k'acha karqa chaypi. Chay 2020pipis niraj ruwasajtiyku kay Boliviapi imataj karqa as allin. Chanta noqa chay Sud nisqapi tiyasharqani. Kay hermanos apachimuspa karqanku videosta vecinosniypis wajamuspa karqanku ah chay basurero jatun jatun chay basurero nispa. Chay noqayku tanqaspa karqayku ah chay altomanta rinankupaj chay video qhawaspa asma allinchu nispa. Chanta chay papeles chanta chay diácono Gustavowan noqa yuyakuni. Chanta chay tantaspa chay rumitapis chay guerratapis preparaykuman karqa jina karqa. Qankuna yuyarikunkichischu? Qankunapis chaypichu karqankichis? Chay tiempopi yuyarikuni. Chay wata Killa septiembre, octubre killapi. Kay Boliviapi allin difícil kasharqa mana preparakuy atinanpaj jina chay campamento chay eventonchis chay 2020 chay enero killapi karqa. Chay 2019 watapi septiembre, octubre, diciembre killapi mana nimatapis ruway atirqaykuchu nimata. Chanta imapis tukuy imapis cambiakuy qallarerqa chay ratito. Presidentapis cambiakuspa karqa chanta ordenaspa chanta ruwaspa karqayku. Chanta pastores nispa nerqanku kunan imaynataj kanqa Bolivia chay jina ajina problema kajtin imaynatachus ruwanqanku chay campamento mejor cancelapuna nispa nerqanku. Imaraykutaj allin chanta chay ratito ordenaspa ajinata ruwakuspa karqa kunanpis yuyarikuspa chay enero killapipis ruwaspa karqayku chay Fexpo Cruz nisqapi. Fexpo Cruz nisqapi. Chanta ruwallarqaykutaq chay cantata navideña nisqata. Rikunkichischu allin cosa ichari ni hayk'aq kay Boliviapi chanta chamuspa karqa chay pandemia. Chanta chay COVID nisqa yaykumusqa. Tukuy imapis congelakusqa chanta. Chanta manaña ruwaspa karqaykuchu chay cantata navideñata. Chanta mana ruwanñachu kunan. Chanta último jina karqa chay. Chayta yuyarikuni. Ruwasqarayku chay campamentota chay pastores, coordinadores nisqa wajamarayku pa Andrés mana kanchu qolqe nispa. Kunan hotelta paganayki tiyan mana kanchu qolqe imatataq ruwasun nispa. Mana qolqe karqachu chanta llakikuspa karqayku imaynatataq ruwasunchis nispa. Chanta haqaypi puñushajtin chay dueño hotelmanta wich'onqa kunan mikhunatapis mana wich'onqa nispa chay ajina llakiywan qallarispa karqayku. Chanta chay pastor Oxoparpaj ladonpi kaspa chay mochilawan chay ladonpi noqa purisharqani mana pay yacharqachu imachus kasqanta chanta ajinata willawarqayku chanta ya kunan qolqeta necesitanchis nispa. Chanta chay campamento imaynatataq chanta chay campamento tukukuqtin pastores wajamurqanku qolqe qolqe puchusqa chaywan apoyaspa karqayku campamento apoyaspa karqayku Argentinaman mana entiendey atirqanichu ajllatapis ruwasunman jina karqa chay pacha puchurqa chaypi apoyarqayku waj pastorestapis chaypi tukukuspa karqa chay campamento 2020 chanta tukukuqtin chay coronavirus chamuspa karqa chaypitaq wisq'akuspa karqa tukuy mundopis chayta piensarikuspa yuyarikuspa kay milagro Dios tatajta nispa kunan manas pasan noqanchis munanchis parlayta tukuy imasta kunan maypitaq leenchis hermanos chay Hechos libropi tutakamas jina kasun ichari kay 21 chay tiempopi kay rey Herodes nisqa chay iglesiaman wich'usqa chay Jacobota wañuchispa kasqa chayta rikuspa chay judiosman cosapis kanman jina kasqa chay Pedroman chay t'antawan chay carcelman wich'uytawan Churayuchisqa chanta chay tawa soldadoswan sapa ujwan chay qhawananpaj y chay pueblomanta chay rey Herodes imaraykutaj maltrataspa karqa chay cristianosta chay predicajkunata evangeliota maltrataspa chay judiosman gustarqa chaypi wañucherqa pitataj wañucherqa Jacobota chayrayku chay judios manchay kusa kusisqa kasharqanku Pedropis kusisqa ima kasharqa pay predicaspa kasharqa kay evangeliota apay aswan peligroso karqa paykunapaj chanta pay jap'iytawan chay fuerzata chay kallpata jap'iykuytawan pitataj munan chayta jap'ispa chanta karqanku tawa grupos chay tawa soldados ima chaypitaj saqesqanku chay Pedrowan imaynatataj llojsimuspa karqa chay Pedro wañunan karqa chay Pedro imaraykutaj wañunan karqa Jacobopis wañusqa chay rey Herodespis wañullasqataj chay rey karqa ajinata chay tawa soldadosmanta ujchachakuspa chay Pedro qhawarispa wañunqasina nispa imaynataj chay kusachu imatach hermanos chay ajina kajtin chanta Pedro llojsinchu arí wañunan karqa chayrayku chay Herodes nisqa ajinata kamachisqa chay Pascua chura tukukojtin chay judiospaj ñawpajninpi orqhonan karqa chayrayku chay kawsaynin Pedrojta wañunan karqa mana llojsiy qhawarisunchis chay chijllaynin phisqapi y ajinata chay Pedro kasharqa jark'asqa chay carcelpi chay iglesia ruwasqa mañasqa oracionta mana sayk'uspa Dios tataman chay Pedro kasajtin hermanoswan chaynejta mañaspa kasqa Dios tataman chayrayku waj iglesiapipis wakin hermanos chanta apachispa kayku mensajestapis apachiyku chay wakinpis onqojtinku oracionta mañakunku hermanospis ninku Dios tata yanapawasun Dios tata kasan noqanchiswan y chanta iglesia mañay qallarin ichari ima problemallapis kajtin iglesiapi chay iglesia mañaspa kan pinejta kaypipis kay iglesia mañasarqa Pedropaj chay ch'isi kasasqa Pedro puñusarqa iskaypaj soldados chawpinpi chay cadenasninwan ima watasqa y chay punkupitaj kasharqanku qhawajkuna chay soldados chanta niraj orqhoshajtinku q'aya orqhonqanku nispa. Chay ángel Dios tatajta rikhurisqa chanta Pedrota waturispa puñusharqa chay angelri tukuy imata allinta ruwaspa mana pay piensarqa ay mosqokushanichisina nispa Dios tata apachimun angelninta nispa Dios tata yanapawan nispa chanta chay ratito ripusqa maymanta riporqa maypichá ujchasqa kashanku chayman hermanosninman maypichá hermanos kashanku chayman riporqa imatataj ruwasharqanku Dios tatay chay Pedrota salvay nispa mañasharqanku chanta Pedro maypitaj kasharqa chay. Hermanos mañasarqanku, chaypitaj chay Herodes allin sajra nispa watejmanta cristianosta jap'iytawan Pedro jap'isqa kasqa chanta wañonqasina nispa wañonqasina nispa. Chanta pitaj kasarqa chaypi chay Pedro kasarqa. Chanta uj warmi wawa sipas wawa llojsisqa pitaq qan kanki nispa. Pay mañan Dios tatamanta chay pay nisqa pitaq qan kanki nispa. Mana pay kicharillanmanchu pipis kasqanta. Chanta Dios tata uyariwanchis mañakusqanchista nispa nisqa. Imataq suterqa chay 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 wawa chay warmi wawa imataq sutikusqa Rode nisqa. Chaypi uyarispa chay parlasqanta chay Herodesmanta pay mana jap'eqananchu karqa pero pay allin kusisqa kasarqa chay Pedro llojsiytawan pay yaykusqa hermanos Dios tata uyariwanchis Pedro chamunña nispa chanta hermanos imatataq ruwasarqanku ay Dios tatay salvay chay Pedrota nispa. Chanta Pedro kaypiña Pedro kaypiña nispa kaymi warmi wawa Rode imatataq parlasanki locoyasankichu imataq nispa nisqanku Pedro kasan carcelpi q'aya llojsimojtin pay wañunqa nispa ajinata parlasarqanku. Ajinata asichasqata jina hermanos kanku manas jina as creey atinkuchu. Por favor Dios tatay nispa. Creenchu manachu. Arí Dios tatapi pay creenan karqa pero mana chanta mañakuspa paykuna chay Pedro chanta Rode nispa nisqa kaypiña chamunña nispa. Chanta kicharispa kasqa Pedro. Pedro nisqa ch'illaman kaychis nispa. Chanta enterakunqa chay jamuwanqanku nispa. Chanta Pedro nisqa Dios tata kawsasan nispa ama llakikuychischu pay pay tukuy imatapis solucionanqa nispa nisqa. Chanta ripusqa maymanta risqa chay Pedro. Maymanta risqa chay Pedro hermanos. Predicaj predicaj ripullasqataq watejmanta. Chay watejman predicanman chay entonces pay carcelman yaykunallantaq karqa. Pay wañunan karqa. Pero Dios tata imaynatataq kasan Pedrowan explicaspa chay hermanosta ripullasqataq watejmanta predicaj evangeliota ripullasqataq. Kay Coreapi kay pastor compartiwarqayku kayta. Tukuy kawsayninpi kay pastor predicaspa askha enemigos chamuspa kasqa askha problemasta churasqanku. Pay wañunan karqa kay Pedro jina. Chay Herodes imaynatachá wañucherqa chay Jacobta jina wañunan karqa jina kikillantataq pastor willawaspa kawarqayku. Askha kutipi problema chamurqa chanta tiempo pasajtin pitaq wañusqa Pedro Pedro wañurqachu. A ver ñawirisunchis chay ven 23 tiyapusunchikchu ñawirisunchis 1 2 3. Ya mana tarirqankuchu. A ver ñawirisunchik watejmanta 1 2 3. Kasqa uj ángel nanayuchisqa chay glorian Dios tatapaj jina y chanta mikhuyusqanku khurus. Ya pitaq wañusqa chay rey Herodes nisqa wañusqa. Ñawpajpi karqa pay maltratarqa amenazaj carcelman churaj. Chanta chay tawa soldados kasqanku mas allinchu karqa llojsinankupaj. Allinsina chay Herodes atipanan karqa. Chay tiempo pasajtin chay Pedronejta pitaj wañorqa, chay rey wañusqa. Chay rey poderniyojchu. Kaypi ajinata willasan hermanos. Chay ratupi chay ángel chanta wañupusqa y khuruspis mikhuyakapusqanku ima payta. Dios tataman menospreciaspa Dios tatata ichari persiguispa cristianosta sirvinku chay paykunata. Kawsayninchispi tal vez hermanos sirvispa kay evangeliopi purispa kanqa imataq kanqa chay problemas rikhurimunqa mana chinkanqachu. Qankuna fracasawajchispis jina kanqa. Pitaq chanta wañunqa noqanchis wañusunchis sirvispa evangeliota. Chanta tiyaspa kay evangeliopaj pitaq wañun. Kay enemigonchis wañuspa kan. Amén hermanos. Romanos librota ñawirisunchis. Ñawirispa tukusunchis Romanos libropi. Chay Romanos pusajpi 36 chhijllayninpi imaynataq qelqasqa kashan qannejta wañusqa kashayku tukuy tiempopi yupasqachus kasqayku ovejitas jina wañunaman churanaykupaj. Qanpaj kawsaykirayku tiyaspa kay Señorpaj predicaspa kay evangeliota sientekunchis noqanchis oveja jina. Chay manchay pobrecito mas allinchu qankuna predicaspa sirvispa evangeliota. Predicaspa evangeliota llojsimun t'anta arrozpis ya rispa iglesiaman Dios tata yanapanchu predicaspa evangeliota auto llojsimun arroz ari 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 nispa. Ah, imaraykutaq sapa día iglesia iglesia evangelio nispa. Ñawirispa Bibliata qolqechu llojsimun qorichu llojsin nispa. Imaraykutaq qan sapa kuti iglesiaman rinki estudiay chay estudiaspa qolqeta imaraykutaq leenki Bibliata imatataq sumajpis kanman jina pobrecitopis kanman jina kay ovejamanta jina willasan kay aswan llakisqa fracasanqa wañunqasina nispa ninchis ni pipis yanapaj jinachu rikukun. Chay tiyaspa predicaspa chay evangeliota ni pipis atinchu atipayta nin kay runata. Ah, mana kay Bibliapichu qelqasqa kashan. Ah, pastor askha watasta uyarispa kayku. Ah, sigue predicaspa evangeliota. Askha runas amenazaspa ima kanku llullaskuspa chanta engañaspa ima. Chanta mana kay evangeliota qhatispa chaypi Dios tata yanaparqa ichari. Kaypi nin. Kaypi nin Romanos 8 chijllaynin 36pi qankuna chanta imaynachá qelqasqa kashan qannejta wañusqa kayku tukuy tiempopi yupasqatas hina kayku uj ovejita hina mataderoman chayanayupaj. Ñawpajpirí tukuy kaykuna karqayku atipajkuna. Kaypicha munakuwan chaynejta. Arí, hermano, noqanchis kawsananchis tiyan Señorninchispaj. Arí, tal vez pobrecito nispa manas allinchu kani, menospreciawanku, mana kapuwanchu nispa. Ajina ajina kaspa hinan. Chanta tiyaspa Señorpaj predicaspa kay evangeliopaj tukuy imatapis allin tukun. Noqa sapa ujman munarqani testificayta. Mana pastor matikunchu, qan fracasanki, mana atinkichu, qan kanki uj miserable hina nispa. Chanta tiempo cambiajtin tukuy p'enqaypi qheparqanku. Pichá menosprecianku Dios tatata paykuna fracasaspa karqanku. Amén, hermanos. Arí, tiyananchis tiyan kay ñanpi predicaspa evangeliota. Allin sumaq. Inipi noqanchista atipay atiwanchischu, hermanos. Kunan tuta, hermanos, kay ch'isipi tiyaspa Señorpaj predicaspa evangeliota. Uj oveja hina, ima oveja, chay mataderoman rij achay. Pero ni pipis atinchu atipayta qanman, ni pipis atinchu nanaysiyta. Amén, hermanos. Arí, noqanchis kanchis atipajkuna. Kunan tutapi culto oracionmanta mañasanchis rantinanchispaj sapa kuti qhawarispa kayta allin huch'iysitu kay domingo tukukujtin kaypi tukuypis ratito lluqsiytawan bañomanpis hina rimunanku tukuy ladopi. Chayrayku kay tiempopi Dios tata rikuchishawanchis uj hatun chay Coreaman willaspa pastorman willaspa munarqa askha kutipi yanapayta, pero sumaq askha qolqewan pastor apoyan. Chayrayku rantimunanchis, chayrayku noqanchis kay evangeliota predicaspa kasunchis, askha runas chamunqanku. Pastorpis mañarqa, noqa rikuchiy munaychis chayta. Pastor mañaspa karqa kay Bolivia llaqtapaj chantapis jallp'a rantikunanpaj kay La Pazpi. Kapusunchischu chay grabación, hermanos? Uyariychis, uyarisunchis coreanopi, ma entiendenkichischu. Sientekuychis, siervo Dios tatajta tiyan sonqon Boliviapaj, chanta proyectanqa rikhurichinqa napi idioma Boliviapi. Chanta chay grabación kanqa. Qhawarisunchis kay grabacionta. 하는데 볼리비아에 당신의 사랑하는 아들을 내외를 보내셔서 복음 전할 수 있는 감사합니다. 하나님 이번에 예배당 사는 일에 하나님 Gracias 특별히 은혜를 qoyku Dios 도와주시고 Tataman 볼리비아 많은 noqanchis 성령 hap'ispa 구원 kanchis 사는 kay 주님 hatun 가운데 gracia 모이게 되기를 manchay kusikuyta kay 바라겠습니다. evangeliota 그전 imana 하나님 atinchischu 원수님이 볼리비아 형제들과 ch'inllayta 함께 하셔서 predicananchis tiyan kay evangeliota tukuy 볼리비아를 mundoman kay 구원의 불을 misioneros 해주시고 agradecesqa 하나님의 kani 영광을 kay 얻으시게 되기를 matrimonio 바랍니다. misionero Boliviapi 우리가 tiyaj chayman 정말 죄 속에 살았는데 predicananpaj kay evangeliota 미랄 죄를 kay 귀한 kutipitaq 복음을 Dios 깨닫게 Tatay 해서 graciayta qoy 만방에 전할 수 있는 rantinankupaj 감사합니다. iglesiata La Paz 볼리비아에서도 llajtapi 많은 선교사를 salvakunankupaj 만들어서 askha almas 주의 kay 나라와 Boliviaman Boliviapi. Ajinata noqayku hap'iyku chay gracianejta chay evangeliota mana ch'inllakuy atiykuchu kay evangeliota predicaspa kayku chay kachaspa misioneroswan tukuy mundoman agradecesqa kani kay misionerota kachaspa Boliviaman allin agradecesqa kani predicananpaj kay kay pachapi Dios Tatay qoywan graciaykita jallp'a rantikunanpaj La Paz llajtapi salvakunanpaj askha runas hap'iqanankupaj chay salvacionta Dios Tata qoy kay munakuyniykiwan yanapay chay salvanankupaj nipi faltakunan nipi faltananpaj tukuy Bolivia salvo kanankupaj noqanchis tiyarqanchis huchapi pero Dios Tata entiendechiwanchis noqanchista mana atikuq kay neciosman evangelio chayananpaj tukuy ladoman kay Bolivia llajtapi jatarichuntaj askha misioneros y kachaspa kay llajtasman predicanankupaj evangeliota rikuspa obraykita y glorificaspa Dios Tataman. Dios Tatajta misericordian chayachun hermanosman Boliviaman chay rantinankupaj jallp'ata kay La Paz llajtapi uj jallp'ata ajinata mañaspa kayku Jesucristo sutinpi amen. Achay karqa chay mañakusqan hermanos maskha imaraykutaq askha kutista parlaspa kanchis noqanchis y kay oración Dios Tata ari uyarinqa kaypi kay hermanos mañaspa ichari Dios Tata uyarispa kan Pedro lluqsispa karqa ichari chayrayku kay Boliviapi Dios Tata hatunmanta llank'aspa kanqa predicananchis tiyan kay evangeliota nipipis ari chanta qankuna nejta Dios Tata kaykama kay ch'isipi mañasqas kaykama mensaje kan niraj mañashajtinchis tiyan anuncios. 성취를 지고